ya nigo kurigirariwa n'ibigori byonsi. Bagaimana orang mancu merion di sini nak kerja sense yumutimo ko anne kerja sumber berumur nak kerja na Joshua kabisa tu era kabisa mungano now dia nak kilo montura buat tomar itu kalau itu na Joshua baru kian berapa tu era mungano oci de bono okuri primary ko sabari secondary lakini papu ativito ya bona vya kare kolia aso kwenda ku kore konda naba murabande abo arenge bakisangi bae tetera gore na bona bate go twaro buwa ane kroba nyore ngosa mondo no ko nere ngo bagosa kale ninki akar ko bagosa re kata gede banyo jibel to ndo dato deina ikonde ibaro ko konyo aba arenge bitoki ibya itiko bakonya kujya sebu asa matukare bosigo manje borto uska ndi Stevens musi yantora aseme mitandao Facebook tonyora ndi TV News Digital abo gasema ya YouTube na bato tonyora ndi TV News kerekere kyao tenyo tutumira betira sinambire seskini grabo Joshua bono imwaja kire gwobo chinsa mwa reduce ti chopo ganda mugonda ko sengi jabe bono tukara sana ne jokora ngambo tukomono tukakare kokeni tukasuki tigechigo cha saa 9 saa 9 nina wako nyore tuani ndangani ya bugiri twate ono anya kiko nyarekana nande togo chikogendera konyora bantaba ali rori go ikatona gosuki chinsa lakini nde muna tuarenge nande ngo enda tuarenge kanisa tukana gusabanya saa tubwatesi nande ntuchiti kumira muntu onde muna twasuki go cha saa 9 twakore gasi tupisi furi isipokuwa rende embura njanje togo tuseita sana challenge yende tuanyole tali mondire tuachete kolema tuachikolema nge na rocha embure kamana ko tubutuko ona kera ya tubutuke kapiti tukatama ko ruwa tukachakweka mega sona kyo muntu kera ntwale ko tweru tukaira na go choro tukaigama turete gama utatike tuwa onda kete sana umonye na mocha ni yako ke kosene ngombe ya cha korora atonyole ke sona atole na makombe ne chirongi twale ko beka chinga ke chichokolema na eno rucha chinga chichokolema muna chialengi ngaki ko setu are ko mwereza bono kunyora mwana ngechibese nali ngoro ko gacha chibese jigere muri batatu bono ntu achorete urenge chairman no muliki nandi buno twarenge batatu etwarenge executive yo mare chairman yo ndo muliki no ndo mugachi bono nabo twaro seti chibese chino tware ko genda sa motogo chitwarige lya nyina sa siringi 300 ingakieri tware we kanda kabisa twaka twakora tware mana ndi tware ko mano moyo yomo tokamana go tware market ona tware ko ndaro tware go chesa nelire mano yakimba to mabero mokege no na buna baba gati nabo tware ko mabuya sana ndi tware ko mabuna bantu bakore makondo tware ko mano moyo oyomo mware go tijera lendo tware go tijera bono tukakora igo muna toko kore igo manya no twachibesa aronto nyore challenge yondo guturi besa ikera ntwa manyitenga kera to vegete nya sai motu muntu ta guturi kera to gale go kore gasi ire very straight kone gekira rinde bono ngo enda tuli high school tugatebania kabesa kaito twanyorire bono tukubagana equally bono gro montaña re shae mwende high school yes Dia mana mancu merion di TV Andons ya sobat ane kyo kaban ko kwari ne asumur rumanone yoko jagiri tukuria matano jaga ense moninu semro mpaka jinsi bere nenus ko kwari ane kabisa ikiara no sumuro bere kiro monto na bwato mugano no naye agwa sore no bwato mugano kunne ndara wikira kimwe ko wikira naye no bega iga ende to kwane omugano ani tupera na nyode ne no mugani one to chustanga nero mugano kabisa adenga kia kinete kia kore mirimo kia gendete mirimo yae mangi tora chustanga simaro one ko kuboli obe 90 mbako mo nyona tora sense mo mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital boyga sense mo ya YouTube na boto nyora Ndizi TV News onyo achingaki na boto tweet Ndizi TV News kerenga likia na boto tuma wetira senamba era seskini yurabu ya 0792192834 ine namba ita sesudia simaro ya bone ko kwali kan kiandike komi oikaranso ikende tumanye amange asomroberio bomuganone akwari ni bano genda kuba mwananchi mbako muri mu butambiriane Brighton makori kolende ogani ono kira street anda mwariganie tuchaka monaere ara to tebya ningo tumagucha kirabu asimaro yaboni karibu sana.
Biamono. Bia sana. Biamono. Bono na bote umanyore aningo tumai busuka gojubusi. Biamono umuraria Brighton asoko ngari baga anjenge ase TV ito yandisi TV. Ndwe umuganone. Asamarieta ni gonkoro ku Joshua umare orangu. Njeni gonde umuiborwa wekenyoro gekoro kwa Kiambere village. Kiambere ni gotoka Bogichora ward. Nyamira county. So no ndwete. Ano munyamira. Njeno munyamira. Nyamira itombiyere. Nyamira mbiyere. Bia sana. Asante. Bono Joshua turi nere nganje tumekeripo esa lirende Joshua. Joshua no ligwe bibiro mate Joshua. Nero igeti abana Israeli kana. Joshua tayori gwe Biblia. Lakini rende nenje na bonkoroku ne tabia ne kabiriria urigeti abantu ba Israeli. Override. Bia sana Joshua gonde na atari ori bwebu lakini ne tabineria ya Joshua urigeti abana Israeli Kanani. Biasano majubolia onodona Joshua Semarabana. Joshua awande biringuru ali asensemo ya Bogichora county ya Nyamira. Ano kweburitu maiga engagi ya mai kweburitu bona bote abana engagi kweburitu abana bana mweburitu mino yo karenkore tumautira lende na baburi ngakirende bagwire teno ne school tumautira ngora mpaka tujuika astuju korumo no itukurero. Ya mano moralia. Bona naikire ko batebia seiton Kiambere. Ase bari baikire Kiambere moyo maete bunere ne kenyoro getakieti turatebenga botakieti buye gombono gekona kona bona boko kiamo bona boko na kiamoka nona anyore tugaria minto moibori one gosaba ibori bane bakoro kwa tato minta akoro kwa umorisia Charles Omare nomo 70 day Adventist yare mama ni gakuru ku Karen Nyabeta no bare bonzi ase minto ninche umwana umutangi first born ninche first born kabisa ono nimbwate brothers and sisters y'abana ba minto bakubwati minto niko tole 10 more 10 ono minto torabange sana yoto tebena 10 plus imete bono plus ya baibuli bono 10 na babiri ono aboro ko bayes ono kerdo keranse te geto kuri pulisenti e family gose aboro kiku bari ba Yesu 10 na babiri yes besana umwana umutangi ono ninche ndo umutangi aba muri tora aba mura 6 muri 6 abaiseke bare banne ono ekerna anyore tubuno mumuro monene abaiseke mbaite tega abu batatu mumuro ndakamana bocha kutoka igonoroche nigonde bitwine gapya mumuro monene no mumuro kabere nigere ale sana lakini rende nyasao tolendire no tore twensi despite that no nyerende challenges ichiro wasobo gimanchiana kubura baibori baitongo bakira ngambia mone kera batukiniri batemira ase bari konyara gutukini neki bari konyara kotokorera rende kolengana nike gwango kiabo ninashukuru tiabudani tiapat bono Joshua karomete kirumonta iboire bunanje bono jene last born nje zinyo bade arende mede last born na bade antindi dini ko sukuma ukarange no na magena ekero iboire mwana omotangi asomoji ngoma joro ko bariso nana abantu bari gireti abanga ko none bitabo binge byali kirugoro y'abana abana batangi gutwara bari mechando gete mona boko nya bari gereiri bona ko kweborwa ekero mo iborwa sengeye no ngakiroje ngakwerezo skuru ngakirende abibori bango nya bana ngaka ngakiye ibano kero bona boko nya bana mete no le petake ko begete zutiga bona bona na wasukira ngakiye ye kero na renge basoma ina somete primary ya Seito ye kurku Kiambere primary school ngakiye yo tenga buna yabona kale yake so ya mtoki ngenge kia 1990 diritu akabekire binyansa goche skuru wata chance moja niyo bekeke koro to no mwarimu gwego kabekire ikirenga nkwe yakagosena maguta ikagose kwanda kinyonsi kwa gingeru kwa kwe kadiga aina mangano ko bekwe iboge skuru ono njena kinereta sina gota chance goche skuru Kiambere primary ande Kiambere Seito gaiga oise kuligereria ekere mbura ya tura amache na bagosoka no nyankururiko so usually na enoroche ke ekerubo buna ke koreka ekere mbura ya tura so bona ga no na somete kuru kerasia yemo ngatira mpaka kerasi sana yemo kero na kerasi sana yemo moibori ona karanga mbuya tiganje chikoru Kiambere angire skuru yende koruku ekenyoro primary school ekenyoro bono wekire standard 6 bono standard 6 abungo ta jore inse bad inse maro da inse tu arenge gotacha
bono neba embura netwete neba tetweti bado insoko Inso tayete. nebirasi byarenge biri byamaomo kagete noroche chinga kichiri chia Nindo nyanga kare ki ya maiga. bono tenga bunenga ke ya squeeze umwana akobeke bikoro tobeka socks aribuya bono rende bogimo buna butwa kinerete karona ika standard 6 ngagenda abwe kenyoro Itibo. ya ekorkwe kenyoro primary school Kenyoro he. kenyoro nigegotoka ari nyapara ibere ngasoma orore emyaka ebere kiagera mukoyo yena ari ngororo orenge korokwa Evans Mayaka orenge omwarimu tukaenda komenya na omwana oyo ororo enchenga kieje ngoranyorete itoyo korokwa omwana bw'omwarimu bono nainche noona ari koragera bwarimu teachers compound ekero gekoba ng'a abana babarimu etogochia nainche noona arenge kwebara buna omwana bw'omwarimu so ngatumekete iteyo ngasoma standard 6 na standard 7 bahati mbaya tukacha tukayaga ku transfer ku Rwororo bone gabitingire ne seitu bono nare ko mubwani ito gazira rene na rene bono mwana bw'omwarimu nkaira na bono seitu standard 8 pero naira na standard 8 zinka bono kere skuru ngana re skuru yito bono inka bono kiambire bono yes na chakire Kera nororo ngasoma ororo standard 8 ngakora matemu so I am talking here ntukia 1998 ngakora matemu ana class sana isatu tingete tibu yabuyenga kieri yakaromanyete ebintu mbire obogima buna bwarenge standard na eto kunyara ko gweta ni 30 standard kolengana ni limit buna yarenge ngakiyo nkanyora maxi 314 bona singenjo mentality yaga risap yarenge ngabonekero kwa nyorira maxi akabira yube boli mbako nyara gosomi umwana ase skuru eri amenyete ime ekiagere bamanyete ng'omonto okonyara gosomi omwana skuru eri amenyete ime boarding school n'omonto bwenyarete omonto obwate chibesa and my parents nabaremi barenge egento bategemete itsoneri ekemeri gecha naendo isukuri eri backward gochiana abange bagokoraki abana barakianda kianda bakombwati bono kweboro kuyazana bono rende ninashukuru abaibori bane ase barenge konyara nonye babwate obwobo bw'abantu bare kona kubasiarira ng'a tokonyara gosoma mwana esukuru yokomenya ime bono rende nkairwa esukuru ekorokubosiango Seventh Day Adventist secondary school nairiga yaya nari goenda natara naende Kimambi naende nairana gocha nkamargo atambere koruga it is about 1 kilometer yo atare kilometer isa tose maambia kilometer ya mona kuira ne kilometer ya momoroko so ranchi ero no twakarire geterio school ranchi kilometer ibere kwa kabi nagare gokaba every day bono rende nkabera oro form 1 tata nabangire tororo form 1 form 2 paka ngakora form 4 lakini rende before ntaragenda secondary school bono maete kobo mwana omotang'ani goikote emechuo chini nakio gokora obogima bwao reduce expenses kura ase abaibori yes nomweka bari narenge sana nabwate abasani bane oyo ore koruku David Nyairo na Chop Nyang'au abana basani bane twarenge nabara bukorukure mari gotira so job barenge kwenyara nabo barenge the same category bune ya seitu naende gento kiarenge kyo gokumi my dad na tato mwabo job barenge abarisi naende abasani the same as yo do koruku David Nyairo ere tato mwabo tare gocha kanisa tarenge kende lakini familia yasobo ngocha barenge kanisa lakini mumuro yo no muyo renge sana so tokabarende tokorosi obosani bw'abantu batatu tosomete the same primary and tugachikomera nararia the same high school bono abasani abana gotokinete twari gwikaranse ngakiri twari gwikaranse desk y'abantu batatu ekerogo kikumu ky'abantu batatu so naikaransa gati desk bono no usunge tomuguko kanda taringa sikwisia munda bwateroka ya yakubungire bintu byaye rire twagaseire desk nana makabodi mubuko nyagusi nandi wasunga sekero kyao mina wakira niti wasinde gasumali wasunga orna noro chobo kimobu na bugari tugatebani baibuli baito ase tokuru bari kwenyara nkwenda turi secondary school asa otokonyira maxi ali twanyare ko batokonyora pato ene keiringa umaene nkwenda murararia kwenda muri school secondary ngakitoko kora to tokeani umusigo
tugatebani ng'a egento keratokonye tiga tochake gokora ekondo bono eywo bwere talking of November bono twakorire KCP Mutaraswa bono form 1. turaswa form 1 Mwethana machake ekondo. yes tugachaka bono goteba inchire turakore tonyore chibesa goika tokore ebibarua Mokonya boibori. bono twegorire nonya ebitabu nonya epagi rende engiya ogocha gochira esukuru ya mogongo ekegera ngaki eyintwa yebwate tware korora abo bande bakogenda esukuru babwate epagi ya mogongo eyo omonto ogosunga mae sawa tugatebani bono egento togokora etokoenda tochake ekonda aiga chiorigi ekebarua oibwete ase onde mwensi aragani ng'a gose nkoremerware nabo tokorigi our time eyi tware koroka preps twenda twakora time jino bono. yes bono twokogenda ekemambi twarema ekonda eywo buna egochi goika saa moja saa mbiri twatamire korwa twamenyoka gocha yaba iborite nomo hours bono chiri ase okobarerwa oragire ekero otakoreti togocha Toja koragira. naende bwebori goika akobori ng'a ikwarenge otari korema gaiga oche konyora endagera bono tugatebani ng'a bono goika to-create time extra time togocha ko torigi ebitabu ebi torigi kende nonya na epagi egende ekabira ebi tokonya abaibori ntwe tweka batatu tukaigwana tugatebani bono emetinyi eye tokorapungusa chitoro tukagenda tukanyora ekonda ase ama tugatebani etokoboka saa 8 ya botuko togenda toreme lakini kera omonto niga aimogetie obokombe bwaye na akamoro seito gaiga omonto nabo ogotara na botuko teri ngiya mono lakini nabo ogotara omonto gogochi mogondo omonto taiyo ogokobori tugatebani bono tutaete tokore chigasi echi lakini before otaracha mambi kurara amanye korwa eprogram ya baibori baumorogoba ng'a mambi tata gose mama ng'aito gochi gokora egasi korema bweroberia omanye ng'a onye nase mokagorete onye na echae mogochi gotora bweroberia aye buna okorwa abache bakonyoro nabo twatebete igo ntwataeteria omana na abaibori tugachaka korema igo rituko ritang'ani tukaboka saa 8 tukaenda tukarema saa 8 saa 9 saa 10 saa 11 tokorema tokana kona goita siasa mogondo botuko bono ekero yikira saa 12 yabere tugatebani genda tukagenda kero omonto akagenda gokora egasi yaye naende the following day naende tugatebani tware kumira na asigete tware gotebani ng'a asigete no tokumira na point gete no tokumira na chinse echi igoro kere kero omonto nabwate enseri yarenge yogotera eri gwagaseti iga yabugi yaramu so gekobugi ase emenyete goike bugi bwori goike bugi David goike bugi mwachop bono aye buna yabugire iga nogosoka chinse echio yara gonsiri tokwena naye chitagekonya ni sano ikari edestiny eria goika otokoro twaganyana twamana kogenda bono challenge ya mutu anyorete ekero tware kona gokora ekebarua eke iga chinse echi chia botuko oyo omoito orenge koroku chopu egakarura ase ang'e akamarket kare kia mbere iga bono kagogochaka mono konyora ebitanda mbire ebi bia abaibo abanto bakoneria ebinto buna chinyanya iga usually gose bikubekwa asegete asare asa hamwe iga asimo bantu babegete raini iga bono kagocha ritukeri obokire saa 8 gocha akamana kubinyora bibangire para buna okomenya koka anto bagocha bamenyoka hardrus yego 100 meters gose 400 ebekire bichara bono ebitande bie bichokire chipara kogenda bono agakumi ng'a kai rero naki ebitande biacha korusigwa biacha koretwara ria para agatiga tu agacha keracha agacha paka ria tware ko tware kuraumira kwanza twamara kogenda mugondo bono gagwikwa agatoteyumate narorire gekonerero naki ng'aiwe inchu togenda torore tukamate yaye noboranyora nanto babwate amang'ana abo ntitiga togenda egasi yaitu tukagenda bono kitokogenda tukamana konyora omonto botuko omonto oyo akamana koeberera kereri eki nagwiga gochimaega nainto no tobwate amakombe iga na emioro akamana koeberera kauchi eki naguga tokarora ng'a omonto oyo niga ararere eki nagwa agatosireri ntwachi komomanya ning'o bono tugateba rende kero kende oyo na chisuguri chiaye arenge nainto tiga tokore ki togenda mogondo tukaenda mogondo tukarema tugakora bono bwababokana kona gochaka ng'aya chinse echi togocha twenda saa 8
Pon mataka ora bwatira ngo mo to kwena maonde na ngwa umwana ngejibesa yare ni kunya mwana ngejibesa ngaki mo chimure kono gwete na twenda tano kiro muntu na bato mwana wa kabisa uri tena enda to twera josho twera kabisa na bona e kaba bidi na wikawa cha ukora chikonda ende banyore pesa era ba sustain ko so ase jisekuru yese kando ndiri konya baiboli nyona choshwa mwabone ero muromo mwabo ibara bana iko ikaru gwitigana arenga kya konyora chibese agokonya abaiboli bae asuwe someria bato sukengura ntora sintu nende yakabere na ndi Steve Wansu Bomoxi. Ndizi TV Obwansu Bomogusi. Bema no manju mo ndi Steve na kaltora sense me yomo timoko anne kaltora sumuru beru mugano na kaltora na chosho kabisa wato era kapsu mugano na odena kilo mondra wato mari tukore to na chosho urwa kiambere wato era zo mugano ochire bono okore primary ngosobare secondary lakini mpapo ativitoki buya bona byakare koria asa kwenda kukore konda naba murabande abo arenge bagisangi bae pedra gore na bona bate gutwara ubwoba anekro banyorre ngosa onde no gore nere ngo bagosa kare ningi akare go bagosa re kata gede banyo jibel to to deina ikonde ibara okora konyo abarenge bitoki ibya itiko bakwanya ujyasebu asa matukare busigo manje bortoska ndi Steve Wansu Bomogusi yantora sema mitandao Facebook tonyora ndi Steve News Digital abo gasema ya YouTube na bo tonyora ndi TV News kerekere kyao nyago tutumira betira sina mbire seskini grab chosho bono imwa jakire gobo chinsa mwa reduce ti chopo ganda mugonda go sengijabe bono tukara sana ne jokora ngambo tukomono tukakare kogen tukasukitie chigo cha saa 9 saa 9 nina woko nyore tuani ntangani ya bugiri twate bono anya kiko nyarekana nande togo chikogendera konyora abantu aba aliro ligo ikatona gusuki chinsa lakini ende muna tuarenge nande ngo enda tuarenge kanisa tukana gusabanya saa tubwatesi nande ntuchiti kumira muntu onde muna twasuki go cha saa 9 twakore gasi tu peacefully isipokuwa rende embura njanje togo tuseita sana challenge yende tuanyole tali mondire tuachete kolema tuachikolema nge na rocha embure kamana go tubutuko ona kere ya tubutuko gapiti tukatama kuru tukacha kweka mega sona kyo muntu kera ntwale go tweru tukaira na go choro tukaigama kerto igama utatike tu aonda kete sana umonye na mocha ni yako keko sene ngombe ya cha korora atonyole ge sona atole na makombe ne chirangi twale ko beka chinga kichicho kolema na eno rocha chinga chichicho kolema muna chialengi ngaki go setu are komwereza lakini ende pati musuri monye na ticheti ko boka na otwa igamete tukakora na tukaira na kolema aba bere no ngumanya balengene go semo ibu abaibuli babo ne go kwana amugano go yosingo komanya balengene kwana gukora chikonde abaibuli na bamanyeti isipokuwa neri na batebetinga kokore kondeye ngo go interrupt ne program yabo yegasi ya bono kunyora mwana ngechibese nani ngori kugacha chibese jigere muri batatu bono ntu achorete urenge chairman no muliki nandi buno twarenge batatu etwarenge executive yo mare chairman yo ndo muliki no ndo mugachi bono nabo twarosete chibese chino tware kogenda saa motogo chitwarigeria onyena saa siringi 300 ingakieri twale gwekanda kabisa twaka twakora twale mana ende twale kole mano moyo yomo tokamana go twale market ona twale ko ndaro twale go chesa nirire mano yakimba to mabero mokege no na buna baba gati nabo twale kole mabuya sana ende twale kole mabuna antu bakore makondo twale kole mano moyo oyomo mwari go tijera rendo twale go tijera bono tukakora igo muna toko kore igo manya no twachibesa aronto nyore challenge ondo guturi besa ikera ntwa manyitinga kera to vegete nya sai motu muntu ta guturi kera to gari gokore gasi ire very straight kone gekira rende bono ngoenda turi high school tugatebania kabesa kaito twanyorire bono tukubagana equally bono kiro montanyore shae mwende high school yes bono marube na chita karet kure skuru tukariri exercise books imbire ngabya ganeri gendo kiganeri epagi ebinde kabire irende karo muntu kogenda ya school tukarigera chibase chitugatebanga igando tora konya abaiboli no kwegorera exercise books gakieri karo twari kwende skuru ngakieri tukwale kwa exercise books byarenge kure go skuru tukwale kwegorera kwagenda na eno roche day school tukaikororo
actually nabo twagegorerete chibag chiama gongo kiro omonto Konyolebe sirmo ekorete kona. tukegorera nerangi kegera bono rende omonto ekero gocha kogenda high school goika gwake gekorote erangi naye noroche ogotwara obate korigo ogosaini erangi rende nayorekana bono bono ase obeng'e tukagenda tugasoigu form 1 naende ekero twasoigu form 1 tugatogoikana ng'e twasoigu the same stream esukuru eye yabwate chistream ibere naende ekaba good like tugasoa one stream ekero twasoa one stream tugatwara impact igete eye yarenge korwa ekanisa ekera no twarenge one of the youths bekanisa yaitu ya Kiambire Seventh Day Adventist tukaire egepagu eke bono back to school bono nabo twarenge koegu during morning hours twenda twarandia twatera bono matera ari twakegeire ekanisa naende nabo tware gocha twatereria abana aige school form 1 tugachinkuma amurambara bahachite so wekoru Kiambire tukamana koegu nickname ng'a awi bakoru Kiambire boys Kiambire boys bono ase eng'encho yake twarenge gotera naende twaranderia abana tugachakera form 1 bono form 1 buna yare gochugo kimambige kwanyora ekirasi eke kende kiatoine baitire bono tugachaka korwanera form 2 form 3 nonye turi form 1 bono tugachaka kumanyekana esukuru engima esukuru during that time yabwata abana abange sana kero twachaka kona kumanyekana bono oroche form 1 tugochikorandi form 4 tugasikwa masikani ayi naye no yarochere ng'a abana abe bati are very straight what nini ebinte kabire ebyo tugatwara a good name in that school kero yekera form 2 ngachorwa egasi ye school ngaba prefect lakini ya cleanliness obosafi of course rende nonya twarenge from a family atarenge kwenyara arongo maintain narenge ko musafi so nganyore privilege ngachorwa as one of the prefects lakini omokonyi during that time form 2 yani form 3 bone kerachi iko nkaegwa full bono ninchentrenerete school engima form 1 sekero bagocha inche naliko ba direct gento getega korwa bisiesi biguboti nini bono naliko rani school ya kweli kernacho ika form 4 ngachoru koba prefect ya school kumbe ngajaga toranga ndo chobo gambini bono yani nchenta manyeti bono nganyoranga instead ribo gankwanda koli egiteri n'abana bande nchinairute ticket nabonkwenda naragera n'abarimu staff room kuna deploy none kere poti yogocha ngoya gutwaringe te priority buna spokesman ya abana naenda na ikaranse ase poti ejo but unfortunately my dad no arenge ase poti ya school piochi no arenge so no to ikaranse ya mo during that time bona njenge ndikyo kumi ase board mchibona ase ndikyo kumi ikaron nkona basoma form 2 form 3 form 4 chitingoleti gento yokor kuyun esonta ya school na ari kwa gukuru school wana school ngo gutwaringe uniform chichi prefect chibono nona ari konyora advantage bona trochiri nake na iria baiboli egarama yoko libagari kongo resonta wana school nere okora ere go provide so actually ngatwara good relationship na barimu na abana paka ngakora form 4 korwa karna kora form 4 2002 yonkare miaka yara jire na maina yara skire bono rende abana ba minto gosengona gukina bali bono barongona kombati bali korumaiga yondo yo kumi mate go sena reko ko ende sukuru na irana marko basito echainero yarenge nyingi yake during that time na karuro na ende na chena so echaine twatora mostly echai yakaralire tundu bali na bora anyore kero kende na ende na rale tundu bali na ende mambi na boke na ende sukuru those are the challenges tware goetera during that time na kero go soma school ye day school in short ekero na kora form 4 yane mate Brighton tiango te yanto mbale babugate advantage rekono buna anje na manyete kisi bosonge ye bona asende kinde form 3 nande kanto kiande tetega bosongo ne rali school twajete kisi school emiake yonzi kisi nero nje nkona gonga kisi nero lakini nana wikabo bosongo bona nande kerona achete ne pasi twakomboete esukuru njagwate pasi during that time twakomboete mini pasi esukuru gatwakanera chibasi twali kuru 200 shillings twachetua yani twacha erali bona kerona igete kisi esukuru nkamana kuligiringa kai abana
bangarete buya iga bari buya kai chisukuru chinyinga tuomerane tororo bona linachagete kubwatwa okoboko na abana bandi kumbe bamanyete matauni bakani chibona kuna kubwatie bona no kisibadras rogorogari tukairugo chiororo chingona kubwati buna umongongo iga ngona kubwati abana bandi kegera mbaba sa konsiriri kaisa konsiriri kinko nyara gokora koira na bag aso gwengerende na patu achete nkamanya bosongo rende ping for the first time skuru nero yagirete nkamanya bosongo so na bwate nje mwiri ole kondeta bosongo ache kontari bona digwa kora form 4 abana bamironya baja kesu bona barabuno bari kurunse abare kurunze yakende kyobo bamanene ngoko motivate kyalenge wakora no mukiasi skuru na koba emenda na sabana bamino aba kubwati kyandabo bona na bete role model kiagira ngo batebinarenge mwise kurigereria aba imagine cyandegete ntaete nyasaye kago tubwatesie nindu tukato chenji seito ngo bade birenge binene na bwate birenge reka birere lakini bono na bwate nguru bone kero na kora form 4 na kolire na botwale komerana na bana bamtekere no bari gosoma na baruchi day school na ndomera na barumara go no tori na barukira rituko igaikirenga kiayemo kero na kora form 4 muntu akambura uri kongire college rende atoe tat ngaki muntu akorocho in ya college ngaki area kero twasomete Brighton instruction nere ari kuri kwasiri sakaririya matemu goraringa to basa kugenda a classroom with an electronic machine so igo it means singa calculator njanje during that time so isa konyo nero ekwarenge go serigwo so bono ngaki bono nero inji nasomete bintu konyora mbira onjoririgu kwale kwa gonya ni square root ya 16 we equal gwaka kwa yasoki so I managed konyore C minus ngaki ejo lakini bono C minus njare ko iramonto sande ngaki rigirete kyarenge people ni gochigoro ono bakonde university ono rinde nje gansekerera bono ga bit umubori one atware extra mile yokorengere linaki after form 4 nkinda akore next agachi akabwato musani onda asabwate abasani baye akamwebereringa akinte tungirero umwana yone Nairobi umundikerie college Nairobi nje gose nana gochio ayambo songo mati ya bosongo ne bosongo ne ko byambere go ikabosongo na Nairobi one jo ba ko musaidi yes wana we katwa liko ligiu muntu ambu atoko bagwochi Nairobi twende ko ligia college asenda aba suitable with my grade nsomoro Brighton tugaka niro muntu ye transport andu usika tukalina chikali ntiri chali kuri kukusidira during that time ngakicho yale go chali kebirige stage kwa nacha kwali na yanda gochikelicho ngoina yatira gochirogoro yanda Nairobi ono nkairu Nairobi being for the first time mungwano yakanda Nairobi ono ngaika Nairobi ngakuminga kai echinechi nyomba bono na noro chekero go ikasageni ebuno go to excitement ono ngateba kai ene reri Nairobi nko ibunga chinyomba chiro sairi birore binteka birebi bona so bengerende ngagenda tukaliye sukuru lakini ke egento mostly kyalenge imeyane ekiagera ngo yakora na lenge no nekero na lenge high school we journalism nero na nanjete ngosoma kwa lenga pali school kero journalism club njale ngoro ono nje na ali ko report ensemo ya mchezo sports ona kero timu yetu ya bosiango ya chirase ya bosineje mupira yaenda ko wechesa ni timu gete nje bono na lenga ko kwa guri baga kuri school nonya na lenge head boy bosino na lenge prefect na ende pardo na ende koleta that news na cha kuri present during ngakiye parade so ono na ale kwega omuntu yokoro kutorometrike titi na mwanjete sana njireli ale ko report ngatwara that excitement ngana nje ka one day na nje mubuyekane bono the first priority na ete ekosi na teto chokora journalism but mass communication and journalism bono kero na ikali nkanyoranga egesonge na kuete na ino rocho wewe wasoma lisabu bono egesonge tikosa eso giagwa girenze kanga kainse bono kero kianga kanse bono ekabe challenge to me botorome bono ngosira bono botorome bono ngosira boleti ndio chiko botorome tirike bono ngingokora abagande ya jiko senchiro orakore bagande binabo comfortable nabo go join
ekosi kuruku marketing and sales and marketing nabo gosoa aronka ngaichoria igabo bakanganjira bakanga admission eskuru kuruku Sitek nerere Nairobi gari Sitek college bakanganjira wanekero banganjira bakanga admission irata bono tukaira na gochaka wanekero tuira na gochaka bono tukachaka we prepare ngaki ngogende school my father karangeli abantu bari barete the surrounders rende aba neighbors relatives insariga mwana ko ndale school onyoreri rube ngakimuroche abantu bakeru during that time I was the first person rende ngangu chikosoma Nairobi ngakiejo abantu ba kuruwe kenyoro abantu ba ruwe chibese chinkeigo lakini nditi was a good man chogo chakira kamba kirenga mbio mone kera mbata supported onye chialenge chinke mbata supported so nkagenda niendere ndiko chiko chaka Nairobi bono Nairobi gosoma ati timbu ati muntu oyo ni gotwa mokombo undigeirie sukuru twakoranire lakini era samenyete narari ninka lakini nabwata umanyibwa kwa Nairobi bono timbu ati muntu tugochikomenya nera araria Nairobi osambu atoko boko angire ambeke mwaye menye minuel kingendrete kuna gosoma school way bahati mzuri ngacha nkanyora mungwano ndugwe kenyoro gitoga igakiambere utanganete go chi Nairobi amenye tasaringe koruko Kibera amete Kibera ata kubwatira bunantura na somo tumo mosini tumakwira na bono ndina bono kwenda Nairobi kujigosomera amangana waso iroro tukwira na tora sintundende yagatonde yomwelyo urugwe na chuchu bono kwika Nairobi gwete buna kwa kuru akordo chikondo utira bono kwenda Nairobi ina chusomero na ndune atu tukwira na totena bono ngakia kolete kayale boniga nani chanje siketera soma nande atu eno no bosemia au jesa matukaro busingi tura kore tumetena bako no botemu jesa sabasae wetera semuru gruma no kwena torto tiene no Steve Wansu kumusi Ndizi TV Ubwansu bw'omugusi. Para uno manju mero ndi stiwa katuere na sintu de ito yato tunande yo mwerio ane kaduna chosho katuere kapsa bono kanyo lile wikile Nairobi asakara waso college tamanyi tibuya kone na tena onyorere omuiri wose umusani kuruka umanyite Nairobi ana tena bono akigete Nairobi nakia korete kosi yae na ninga yale bono na ninga kiara to obosemi wetera somro beru mono ibono wanyoro mondo kwere Nairobi gosomo sani nakigwe toro na ninga kwasoete ase kosi yao wanekero twika Nairobi no twarengene na tata nero nkobete tugacha tukoyukuru stage tukairu mpaka Kibira agaiga mungwana naro kuruku Jason abuga nero topokete mbalenge no mumuro mwabo lenge kuruku Henry barabulende konyara babeire used Nairobi mbamanyete bono lende kabatebia twanyorere lirube asenko genda ne skuru asegete bono agikora nganjira tamenye naino bakanganjira mbaringe bana babe baringe bamura babe bakanganjira tukamenya nabarabu karo twamenya nabarabu lakini rende bintombire karo waikire asaga ni bintombire byigweka bya change wono challenges cia Nairobi bante yuma taiga Nairobi tenga inka gwika tokore gasi mini wali tanyori no ne rent ibinte kabirebyo wono mumuroyo mwabole ngoma kokoruko eneli akante binoto komenya inyumba yaye bono tukanda tukamenya nyumba yaye agante bonere gasi agochokora Nairobi akubuke Kimambi banda boye megati kurase ekoretwa wete chiduka bwone ende gosekero kende kereta gacheti nabale ko moko kanda mandasi twenda koni ereria nsema ali Kibira bono enere gasi alinge konyara koboka gokora bono nkarora rende gakimuntu banchire ngomenyare ende rende ngoragira tole bono goikana nje nyare kokora kumubwatesi ona utware kuboka saa 10 twanda tuya megati ejo twase kumane wheelbarrow twetali Kibira igakaranja ali gwete iga twagenda twarete megati ejo twa distribute ase chiduka kego chikoba saa 1 saa 2 nesi binaende school
bono engaki eyemo njaigete omusani oyo egirlfriend egachiagacha korugusi keracha bono rinde nyumba ya Nairobi nonya maete bunere ana tukarara nera rituke rimabere nganyora omusubati yo kare gonde bono wiki etekwerera Musodiona gode. wiki etekwerera ochorigia sogocha kogenda omenyere bono rinde nyumba nenge naye noroche Nairobi timbwati muntu nona arete tunga beku bono timanyeti Manyaro moyojire. lakini bono rinde omanye nomochi bono oretirwe itang'ani bono egansi nyang'a kingokora lakini omomuro oyo bono oyo twamenyete komo ase nare bare kogenda iga eduka gete yomogusi gete korwa rikonge ore koruku Ezekielisa onye kantengerete na bakonyinyora during that time no tware koenda iga twabuta kere saa moja ya marogoba iga mpaka saa mbiri twamana gocha nyumba bono akantebi ng'a chinse chitogoche twanda kona goita siasa nsabusa otagocha gwanterenere eduka yane gocha motuga iga nabegete cereals ari kona konire ndi na gochima ari ebinto biri byeduka kantebi kichana no makole nandi ngochore kwenda town otagocha gwanterenere kuru saa 12 mpaka saa 3 nakwae transport yoko chire town kera na bora nyore yagokonyire kamate yomo akora nkonya sana kante bona ekero wakorre kuru skuru morgoba gwachire ayenchunte nene raiga kwarigeria antu mbangi bera bintu bona nkabune akagwachimani garende lakini at the end of the day yoma tichiba sere ngari kongakana asokorenda kuru saa 12 mpaka saa 3 20 pop 20 pop echi during engaki eyo nabona ari kuri na Kenya Pass kuru Kibira mpaka town nabo yari goisane transport ya one way bono ngaikanga motebia chibese chigo cha kwanga 20 nchigo nkonya bono chibekera ni kwanga at the end of the week ari kwanga chibese irenga 140 bono kerao bono nona ari kogenda rinde narenda naira nagocha nyumba bono mokero musubati yachigo charinda kange notice bono ngasinyurinde ngai bono ngochi chimbwati ande tinda akora skuru ngai ngochi mungwano yongachira mungwano ya igasi naringi komokoro bwachumani kamotebia challenge nanyorire no boraro bono bwamburi andi boraro bwakobora jojo kai ngaki boraro bwakobora eduka yane gochumega gangwana gosago chigoro tilisa big room here nabogo chae borare getanda nkero lakini bintu biro bibi yogo chakiro boge mabiro bitimbwati ai nabogo chakwe tororo karanga nyasao koreki orukyo kaboko kwaye bono riyo musubate yakagirete nga wiki no pade gocha kongerera kanyora ne bangire kabange bintu byane amarogobe ya maiga kagenda gochiororo kero nagenda ororo nganyore challenge ninyorite ngari tukerie narare tenjara ikera itsani upres bono timati timbwati no ne chiko na enoroje ikapiti ngarara njara mwambia aye ngaboka nganyocha hoteli ngagenda bono oroche bono natikire bintu biri kuboka ebimambi bono kera bono gose na ruro bono nairanire okoboko kumuntu uyonde bono wanjire ko ngoboraro bono akabuna my boss akabuna my dad bono ngana basomera ororo bono mnobo gimaboka na gochenjiga gachaka nyoro umwana kana gokina bado ningenderete school kachangamente ya driving school ngagende school kuruku afised driving school na sabeto mwiboli 10,000 ngakieyo nabatemeta kandiri kera nabwa 30 encouragement ngana incho mwana onentaite akole kale takora bosa kinare ko motebi na bale wanja bono lino nabona ari ko ruoro naenda school driving school kana ko re my normal classes kurase CTEC naira na driving school bono mungwano yagachaka nyoro mwana kiranyoro mwana gekera bakinga kikera ko genda school bono ngaba buno muntu oyebwoko boko namo kwabero mwana oyegoche school no doranda moirio ya taringa moirio nandi namo mate otore ndi we are coming from erenkuru not mogirango nanje ngwesti mogirango lakini akabo muntu omuya niganyomete omumeru mungwano yo aringe very rich agwate chituka isatu bono duka yo mukungu duka yaye ne duka nera rigete musubati onde aringe kona bono kriya to ekananga mukaye urwalire ngakia yemo egapita gasieke duka yemo bono ya mukaye kerango nigo ya piketi mono
akatigia muswati oye yarenge kokora akamurete ya mukaye bono ngakwe transfer kuri eduke ye bono yomusacha ngairwara ria yomukungu bono naenda napima amabere munango pima amabere naira ria muswati ori gochie counter chibesa naende kero mwe customer yari gochi nare goteba nga amabere a 50 namogerera amabere a 50 kera konyora negeri gurende nekiare gopimo Wana ine promotion wana nanyorire lakini umushahara oro pato irenga 20 pop lakini no kurara kor kutari kongaka ni nyumba lakini no namenyete ono keraje ikere mepigo sino bosibugate kae bolibye packet na bali konga tige na liatekire onga amogotanara igo mugati no rega ora abese go expire month ono yani ngana ko bang kuragira miracle asili yani ntari kogora lakini nkonyora nana koli wana so bengi nanche ngarotika nkonyo mungwano ibono nkabo numuntu wayibwoko bako during the weekend nande nasugume wiri baro kerata getoko sino bosie 90 kilos chiguru baro nchiri Nairobi umatora abekino ne chigu nibere ego tarabya sana ni short tukaba nere igo mpaka ngakora mane karna kora ngachwatema koliye gasi Nairobi chinyole tigasi ngaraya Nairobi yengo beranda forongi ya tiga ngendeka bantu bamanye naki nakore school ono tiga nyiraneka tegera umuntu abolete pyo kombata ko bakonyore igasi era nkonya Nairobi. I decided to come back home karona irananka tukachaka kuna gotera na youths bali bandi na tikete garia tukatera kabisa bono kuna nyasaka rego kare bikono bya yenkanyora umuntu oyo mu urengo murandi babwate kwa yagete kwa mukeni wa injilisti pakachase kanisa jaito pakara abono inka kiambire bono pakara youths twali ngotera buya paka hatimaya kero hatimaya bagacha bakambolinga aye kichana mogotera buya sana na ndendo chenga ayinayo re secretary buna mwato tebya ekikundi kitungete gitabantu ibagotera only men ikwaye kuruku amukeni wa injilisti kwa ni ya Nairobi lakini kiro muntu arwete kando mbwanje tokoire asikwaye tutokorera macharipio torole gosinonyare gotera ufiti tutatu group kama tebi chimbo atimo chando lakini ngabateye gento getamene gaenda muraga mbona babuli bano anye bakongari baga mbachoini bakonganjira nja ya muredi titukelie yarenge Saturday abangwa nabo bagachamba kainka iyo makuru kuchoni nyamachi no yonde church bagachamba kanka bakagamba na my dad nabana balisi barenge bakagamba ngo mumuroyo turoche isa straight man ngoto more agende goturandesi tata kateba njitimba tibakongu inu moire nanje nganjirana bono muneliere Saturday bakamana ototebi ngamambia yengo genda bali Nairobi ase kwaye bachiko gende crusade bono nye bange bintu byao mambi tokotebi ne kitoko genda bono linda nabaya bete igo bono nkanyor nandi na harusi gunka nandi na irani go back to Nairobi bono Nairobi gaiga tukanda tukarecord ya matera ikwaye ne manyikanite sana bono wala sikwaye onda sikwaye ye kuruku amukeni wa injilisti kwaya lakini na cheto mna akamwana I am the youngest man tatu kwaya korona iko nkanyora bagaka baya kweli abalisia kai bagaka berwete bono ngachoini ororo bakanganjira lende ngachoini karabacho nkorera macharipio bakanyora nabongo nyara gotera ili ogiritanga ni riko ku unison ngabachoini tukanda tukarecord gotera go ku maombolezo kaete nkomanyikanite sana maombolezo igo ya talking into ya 2007 iri tisegi chigo chiko gotera kunkwa iteti sana bono tukagenda chikuruce siko bono togokoreje chigwikibere nande kwanyora tugwate invitation somewhere else bono utwa ikona kogenda igo cyo je biro byitungo lebona byari ekro wako tuguru kwaya ngai gwaswete nande bono ngayura bono nganywere kwanya bono kabisa ngachaka gweta chichiro gaiga twakore promotion twawoni bono in short kinde bono njina bekire berengero byano ngake ya masinari na rueta masakara ane gaiga bosongo kali konyore simi ngale gwakirgocha Joshua, are you Joshua? Yes. Ninjinigo kuruku Mr. Anderson. Na korange irio chocho chokora interview as a office gete. No choto kenkamatebie na pongocha. Ngatige crusade ngache. Kero na chigocha akange direction kanyora ngase ngorange gocha na se Elfico agencies. Kuna one of the salesman in that company. Aron wa korra se company. E company ye na cheto 2010. 2010 mpaka wone ge no mwaka 13.
Onde une salesman. Yono kwa mentuni to tebere intent tu kwa kalira singa kiri ngai tena aboko yo musara linde. Umushahara orno miyo na chakirete. Ono kuru 20 nga chakira siringeli usita during that time. Ono lende kirenga ki ngona komentu ndubuna poka na kuna gokine gasimune kuna kogendera. Actually na verere gaiga Elfico agencies ne posi yane twabere nere for wrong. Chisekretari ngo chachire na chikora orientation naenda abandu bagenda lakini nje ndi pa ngiye godina kero kimone kero mudara bara Elfico agencies eto supply rap chemicals asichi school gwetaga igachi high school mostly na chitogo diri na chiracho pesan aso mabwa karo no jiro byana byere challenge giwetere oroje ere nkongu sana aso mabwao na ndiko ofoka miricho through asegasi ya sales and marketing na nyorete accident. So despite rende no gotaro konge lakini rende nashukuru tu Mungu aliniokoa. Kiagira nigo nyerwete kabisa gukora with that company kera buya tobe kirororo muchando ndetoyo bono litukeri mona bona abogete ingogenda kisi skuru na kerwesin. On my way kogenda orro na bona nyorete accident kindinete pikipiki gari karuma igatutuoma. Kara ya tutuoma nkaba kone visiting kaenda nyagitari na wese korigeli buyegora na bakora chima kigete na nyorete accident ngara bicycle lakini rende nyasaye no muyana agwenete ngaira ne gasi mwanya no taketi computer lakini nonde advice uraru yo mweri go jesu manju muri jare ba ni medro ba de family sanja go ko family na boko je bwana sinin arafu makuro bose go mweri ko to ku muntu muro belio yo tero muntu ya to mi kabisa na kito kwa chande ke talia bono mbiwo igare bono sai through Elfico bono na nyorira kabeza bono nimbwate family na chitenganywa mumo swati okoruku Caroline Murangericha kurwali nyambari nyasa utoseseniri ntobata bana babere mumura irari abuga ne nyaroka ekoruku tarita ke muntu bono trueke barueke nyasa onkonyire bono nimbwate family naende gweterororo bono no ninka seito na ye transfamily na agachire nkaseito nyumba yerigeno a good house ilibono na kerengere kilibono na liko na gochencinga atikanya sai karankonya na nchik timba sakubye kane standard ya seito nja at least sitero erorekane bono abana ba minto basomire mumuro yorenge kombwati yo kabere okorre university no kare Eldoret bintu bya yao koro nyomire chisista chiane bonspi baetero koboko kwane through akagasia kaka na nyorire bono rende ninashukuru tu Mungu saitongo na gochenjire bono kona obo semira ruja suma manju muri torire neri na egento na ko urina none gasi ngo monda bate kayerende nande no ugotwaro kuyena abana amachiri ko yuwa sibirenge byane obo sembe byo kwa manju muri torire no mosai akardo koro muroberi nje obaseni bwana nare go chikorwase abantengerete gose bandigirete ase TV nari ko batebinga tu basa ko chaje gento kiriye ko bwate kiriye ko bwate kire ko boko ketumike bi bono roja jo chancing maybe na chakire go tukutana bono kindi ko nyora kende na tikire 20 eli bono nyichenka woti nini binde ka bebi nari go cho succeed kurasa ka mushahara aka ka kane ko nyora Nairobi ribuye karwe bangete buye bwa chogete buye ibintu nene sai na bawo kubwatesi bigo ndo basa ko kumoya ibintu no bigo chaka from zero na abali chi billionaire right now they start from zero bacha ko count 1 2 3 mpaka 1 million yes pesa no manju mari de choshwa de virina ngakia kinete ngakia rengere de kara so mete ko diro dira ka tena we ka jeng so renga ne ro de na ya na omwede na inyombe ya rengi ya madobe bono te renga ne plan de virina bono te yo nyomba ne permanent onde na eni video ko nyorenge by the way ya sumo no choshwa de eni video ko nyora asenge we konye beke buya o chakere gende ke ko chia kenene kuna nera chakirete akata kwezi moyo ndala bena to kumoyo asembere eliokora ase okwirire wakera ituko uwakara memana kro wachora ndi Steven Rwanso usia sumurugeri umugaro ndumrane e weekend tware ngina chosho korwa sense meri ya kyambere atwere umuganoye naye no gwato umugaro turanyonane naye no to umugano twara obuliro bye me ndi Steven Rwanso usia botamo godiriane Brighton Makoli